Tere, hea televaataja! Oled Võidustuudio lainele jõudnud mina, Sten Talive, ning kanaliks ikkagi TV6, mis tähendab seda, et mina räägin sulle üle enne selle mänguga alustamist meie mängureeglid. Mängureeglid on väga lihtsad, nimelt iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõnehind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Võidustuudiosse saab helistada vaid 18-aastane televaataja, eks siis alaealised meiega kaasa mängida ei tohi. Võidustuudios on aga tavaks saanud see, et vaid üks õnnelik helistaja valitakse kõikide registreeritud kõnede seast, kes siia otse stuudiosse mängima ühendatakse, mis tähendab seda, et kõik kõned automaatselt otse liinile ei jõua. Küll aga on sul võimalik terve saate vältel proovida siia liinile pääseda helistades numbril 910-20. Ja nüüd hakkame mängima tänast mängu, milleks on 3 erineva pildi leidmine. 100 eurot on auhinna rahaks ning millised 3 pilti on teistest erinevad. See on nüüd selline mäng, et mul on targem tulla siia lähemale 20 erinevat numbrit ning tähed A-st J-ini. Ohohoho! See on nüüd küll üks suur mäng. See on otseses mõttes suur ka visuaalselt. Millised 3 pilti on teistest erinevad? Millised need 3 erinevat pilti on? Nüüd hakkame siin aga mängima ning vaatame, milline on see erinevus nende arvukate piltide seas. Meil on tähti A-st J-ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kas meil on tõesti siin 200 pilti? Võib-olla vist 200 pilti küll ekraanil. See on nüüd tõeline väljakutse. See, et 200 pilti on ekraanile ilmunud ning nende seast on vaja leida 3 erinevat pilti. Millised 3 pilti on teistest erinevad? Sina saad hea televaate enda vanuse teha nüüd helistades numbril 910-20. Milline on see tähe numbri kombinatsioon? 3 tükki neid on. Kuidas sina ennast täna tunned? Milline on sinu ilus neljapäev siia olnud? Kas oled seal juba aktiivselt kaasa mängimas? Mida tegid täna hommikul? Kuidas on sinu päev möödunud? Varsti oleme lähedal nädalavahetusele, sellepärast et oleme suurte sammudega nädalavahetusele vastumas. Milliste erinevate piltidega on tegemist? 3 erinevat pilti peab üles leidma ning pakkuda saab neid mulle helistades numbril 910-20. Tuletan aga meelde, et mängureeglite ning juhistega saad sa ka tutvuda kodulehel, milleks on www.voidustudio.ee ning loomulikult siin helista kohe kasti sees mängureeglid ning juhised välja toosud on. Milline on see 3 erinevat pilti? Millised need on, mis siia kuskile peidetud on? Millised 3 erinevat pilti oled sina üles leidnud? Saad oma vastuse teatavaks teha siia helistades. Küll aga soovitan teha seal aegsasti märkmeid, sest et aega on. Meil on aega siin Võidustuudios täna kaasa mängida, nii et võtke asju rahulikult, tehke endale märkmeid, keetke endale üks hea soe tee. Võtke seal diivani peal istet ning küsige ka enda kõrval olevatelt pereliikmetelt abi. Küll aga saavad siia helistada vaid täisealised televaatajad seega. Milline on see moodus, kuidas sina seda tänast Võidustuudio mängu kaasa mängid? Sinul on nüüd võimalik teha enda panused ning siin ilusti kaasa mängida. Milliste 3 erineva pildiga on tegemist? 200 pilti on kokku ekraanil, kui ma ei eksi, ja kõik pildid liiguvad ka veel. Nii et nüüd on see kõik kahtlemata aega nõudev ning väljakutset pakkuv mäng tänasesse pärast lõunasse. Sina saad aga enda pakkumised siin kenasti teha ning vaata rahulikult, milliste piltidega on tegemist. Kes meil seal ekraanil on? Seal on linnud, kes liiguvad, ja need on nii pisikeselt täna sinna kuidagi kuvatud, et nüüd on küll õige aeg öelda, et tule julgelt ekraanile lähemale ning vaata, millega tegemist on. Tule julgelt lähemale ning tee enda pakkumine. Millise 3 pildi puhul on tegemist erinevate piltidega? Millised 3 pilti on teistest erinevad? 150 eurot paneme välja auhinna raha. Suurendame ka natukene auhinna raha fondi, panuseid, võivalusi.
Milline on nüüd see? Kolm erinevat pilti on praegu ekraanil. Vaja üles leida. Millised need pildid on teistest erinevad? Millised pildid on teistest erinevad? €250. €250 võiks olla auhinna rahana välja pandud selle mängu lahendamise eest. Mitu erinevat pilti oled jõudnud sina sealt üles reida? Milliste erinevate piltidega on tegemist? €150 auhinna rahaks. Välja pandud selle mänguvooru lahendamise eest. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Kolm pilti peab üles reidma. Millised on need pakkumised seal? Teisel pool ekraani, sina saad teha pakkumise helistades numbril 910-20. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Kolm erinevat pilti tuleb üles leida 200 pildi seast ning pildid liiguvad. Tehele pane, likult pead mõtlema sellele, et kahtlemata need pildid väärivad nüüd lähemalt uurimist ning teleka ekraanile ka märksa lähemale tulemist, sellepärast, et pildid liiguvad ning seal võib nii väiksem või suurem detail paljastada selle erinevuse, mida oleme meie siin otsimas. Ja tuletan meelde, et kõikides meil on kokku vaja reida kolm erinevat pilti, eks siis võibolla mõni lind liigub teistmoodi, võibolla mõni lind omab midagi, mida teisel linnul ei ole, on tale midagi juurde lisatud või ära võetud. Sina saad neid erinevusi seal ilusti ekraani peal vaadata ning teha endale ka märkmeid. Milline on see kombinatsioon kolmest erinevast pildist? Tuletan aga meelde, et ja tuletan sulle meelde seda, hea televaataja, et võidustuudios kaasa mängimiseks ei pea ühtegi põhjendust mulle ütlema. Peavad olema vaid kolm tähe ning numbrikombinatsiooni. Tähed praegu aast jotini, oli aast jotini vist, jah, tõesti aast jotini ning numbrid 1-20. Kolm tähe ning numbrikombinatsiooni tuleb kokku panna aast jotini 1-20 ning kui tegemist on selle vastusega, mis paljastab meile kolm erinevat pilti, siis €150 saab siin mänguvoorus sinu omaks saada. Milliste piltidega on tegemist? Millised kolm pilti on teistest erinevad? Millised kolm pilti on teistest erinevad? Milliste kolme pildi puhul on tegemist teistest erinevate piltidega?
sina saad nüüd pakkuda siia helistades neid variante. Milline on see tähening numbri kombinatsioon? Kolm tükki peab neid olema, mis panevad kokku kolm pilti, mis on teistest erinevad. Milliste tähening numbri kombinatsioonidega on tegemist? Sina saad enda panuse teha helistades siia numbril 910-20. Tuletan aga meedia, et kui oled alles praegu meie mänguvooruga liitunud, siis www.voidustudio.ee annab sulle ülevaate mängureeglite ja juhiste kohta ning saad sealt ka võitude väljamaksmise kohta lugeda. Otsime aga nüüd kolme pildi asemel ühe erineva pildi sealt üles. Ma arvan, et kolm on äkki täna natuke liiga palju. Kas kolm on liiga palju? Paneme sinna vaid ühe erineva pildi mängu. Ja 150 eurot sellest ära anname. Eks siis nüüd läks mäng mõnevõrra lihtsamaks. Ühe erineva pildi peab üles leidma. Seega ma arvan, et äkki see üks natuke ausam olla. Et üks pilt 150 eurot. Üks erinev pilt siis teistest 200 pildi seast. Üks erinev pilt. 150 eurot võib saada sinu omaks hea televaataja. Kui oled meie mänguga liitunud alles praegu, siis www.voidustudio.ee on selleks koduleheks, kus sa saad mängureeglite ning juhistega tutvuda ning loomulikult ka siin all helista kohe kasti sees. Tuletan aga meelde, et iga kõne stuudiosse maksab 2 eurot ning kõne hind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Ning võidu stuudios peab olema mängija vähemalt 18-aastane. Ning mis veelgi tähtsam, hea televaataja. Võidu stuudiosse valitakse helistajad alati juhuslikult, ehk siis üks juhuslik televaataja. Kõikide registreeritud kõnede seast valitakse välja, kes siia mängima minuga ühendatakse. Mis tähendab seda, et helista siia ja ürita olla sõnnelik, kes liinile pääseb. 200 eurot aga nüüd paneme mängu eest välja, sellepärast, et tegemist on raske mänguga. 200 pilti, mis liiguvad, on sinu ees ekraanil, hea televaataja. Nüüd on tõesti tegemist päris raske väljakutset pakkuva mänguga. Sobib see kahtlevata terava silmaga välja kutset armastavale televaatajale see mäng. Nii ta tõesti on. Üks erinev pilt tuleb leida. Alustasime kolmest erinevast pildist, kaks võtsime maha, ehk siis üks erinev pilt on jäänud leida üles siit nende teiste piltide seast, nii et anna mulle aga teada, milliste erinevate piltidega on tegemist. Sina saad siia enda vastusest märku anda helistades numbril 910-20 ning pea meeles, et iga kõne automaatselt otsest uudiosse ei pääse. Küll aga võid olla just sina selleks 9-4, kes siia kaasa mängima ühendatakse. Seega anna mulle hea televaataja endast märku helistades 910-20 numbril. Millise ühe erineva pildiga on tegemist? Milline üks pilt on teistest erinev? Millise erineva pildiga on tegemist? 250 eurot, suurendame kauhinna raha 50 euro võrra. Nüüd on aeg tulla teleekraanile lähemale, sest mäng on tõesti päris pisike ning eeldab kindlasti ka teatud mõttes märkmete tegemist, sellepärast, et siin on 200 pilti, mis kõik liiguvad sinu ette kuvatud ning nüüd on vaja juba kulli pilku ning eriti teravat meete tähelepanu siin neljapäeva pärast lõunal, et vaadata ning leida üles see üks pilt, mis on teistest erinev 200 liikuva pildi seast. Kujutad sa ette, 200 liikuvat pilti on sinu ees, vaid üks pilt on teistest erinev. Millise erineva pildiga on tegemist? Milline on see pilt, mis on teistest erinev? Sina saad enda pakkumise ning panuse teha.
Milline üks pilt on teistest erinev? Anna mulle enda vastusest teada ning anna mulle märku, milline see üks pilt võiks olla, mis on teistest erinev. 250 eurot. 250 eurot paneme välja auhinna rahana. Suurendame auhinna raha 50 euro võrra. Tundub, et täna oleme kõik siin väga unised. Mina siin stuudios ja kõik siin telekate taga ka. Aga see on täiesti okei, sellepärast, et on neljapäevane päev ja neljapäevane pärast lõuna ongi selleks mõeldud, et siin natukene hoogu maha võtta, aga mitte veel liialt, sellepärast, et ka homme on võidu stuudio eetrisse. Aga nüüd täna veel TV6 siin kenasti tund aega teiega. Koos aega veedan, natuke vähem kui tund aega. 40 minutit on meil jäänud, seda saate aega meie järele koos, aga teie pakkumisi ootan endiselt stuudiosse numbril 910-20 ning 250 eurot. Kas ilmuks siia ka 5-0 asemel? Äkki. Kuigi ütlen teile juba ette ruttavalt ära, et 250 eurot on selle mängu auhinna fondiks praegu. Üks pilt, mis on teistest erinev. Tähed aast jotini, numbrid 1-20. Milliste piltide puhul on tegemist teistest erinevate piltidega? Milliste ka? Milliste piltide puhul? Arva sina ära see. Võiks ilmuda ekraanile. 250 eurot ilmus ekraanile. Me oleme täna kõik väga unised. Me kõik natuke ärkame seal pool. Ning see mäng näitab meile seda, et auhinna rahasid siiski välja jagame, aga vilkuma hakkas see summa, mis tähendab seda, et see summa on endiselt jäänud kellelgi kaasa haaramata. 250 eurot. Hea televaataja võib sinu omaks saada sellest mänguvoorust. Anna mulle nüüd endast märku. Anna mulle nüüd endast märku. 250 eurot on. Selleks auhinna rahaks siin stuudio mängus, mille tahan sulle mina ära anda. Milline üks pilt on teistest erinev? Tundub, et täna on seal teise pool ekraani mõtlemist ja kribistamist, krabistamist märkmete ka paperitega, pliiatsitega küll sellepärast, et pakkumisi ehk siin ühel hetkel ka tuleb meile, aga nagu näha, siis praegu mäng nõuab siiski keskendumist rohkem, mis on täiesti okei, sest tegemist on raske mänguga 200 pilti on ekraanil. Ning liiguvad pildid kõik ekraanil. Tegemist on kahtlemata väljakutset pakkuva mänguga. Nii on. Millise pildi puhul on tegemist teistest erineva pildiga? Anna mulle endast märku ning tee see vastus teatavaks. Leia üks erinev pilt. 250 eurot ning telefoninumbriks ikkagi 910-20. Tuletan aga meelde, et tungivalt teile head televaatajad, et kõik kõned, mida te siia numbrile teete, on tasulised. Need maksavad 2 eurot ning kõnehind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Võidu stuudiosse peab helistama vaid see inimene, kes on vähemalt 18-aastane. Ning kõige olulisem punkt, puust ette ja punaseks, nagu eestlased armastavad öelda, iga kõne automaatselt siia otse stuudiosse otse inimene ei pääse. Seega ära heida meelt, mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus, et sind siia stuudiosse kaasa mängima valitakse, mis tähendab aga seda, et kõik kõned ei saagi siia otse stuudiosse automaatselt jõuda. Pea seda aga meeles enne, kui sa siia selle kõne teed ning loe ka meie mängureeglite ning juhiste kohta täpsemalt www.voidustuudio.ee ning loomulikult ka siin helista kohe kasti sees, saad endaga tutvuda. 300 eurot! 300 eurot selle mängu auhinna rahana välja pandud. Ühe erineva pildi ära arvamisest. Alustasime 3 erineva pildi otsimisega, jõudsime ühe erineva pildi otsimiseni. Mäng on läinud mõnevõrra raskemaks, võibolla selle võrra, et vaid üks 200 saab olla see, mida meie soovime. Neid erinevusi võib olla siin rohkem, sest alustasime 3-ga. Seega mõnes mõttes äkki on isegi mäng lihtsam. Sul on 3 valikuvariandist võimalik valida see üks, mis on teistest erinev, sest erinevusi võib olla rohkem siin mängus kui üks. Aga üks erinevus on see, mida meie siin küsime. Ja selle pealt siia stuudiosse mulle helistades andma ühe tähe ning numbrikombinatsiooni näol.
põhjendusi ei ole vaja. Tähed aast jotini, numbrid 1-20. Millise mänguga täna küll on tegemist? Mul endalgi võtab siin tead silme eest kirjuks praegu. Ai. Milline on küll see pilt, mis on teistest erinev? Isegi mina ei ole seda üles leidnud. Tavaliselt mina jõuan seda erinevust siit päris ruttu enda jaoks teatavaks teha, aga täna on selline olukord, et ei leia isegi mina seda erinevust üles, hea televaataja. Kujutad see ette? Mina saatejuhina ei leia seda erinevat pilti üles. Isegi kui ma selle üles leiaksin, siis ega mina sulle seda ette öelda ei taha, sest et mina siit kunagi ühegi auhinna rahaga koju minna ei saa. Niimoodi on võidustuudio saade juba üles ehitatud. Minule siin keegi selle eest auhinna raha ei anna, et ma teie tore saatejuht olen, aga teie saate selle auhinna raha kaasa võtta. 350 eurot auhinna raha selle ühe erineva pildi ära arvamise eest. Milline üks pilt on teistest erinev? Võtke aga rahulikult. Tehke endale kohvi, tulge telekaekraanile lähemale, nii nagu mina siin kõnnin sulle vastu. Olen juba peaga kohtunud ja tee endale märkmeid. Kirjuta need variantid üles, tee endale märkmeid ning kui sa tunned, et sinul on see üks erinev pilt leitud, siis helista mulle numbril 910-20. Ja võibolla oled sina see, kes siia stuudiosse kaasa mängima valitakse. Tuletan sulle aga meelde, et kõik kõned automaatselt võidustuudios otseliinil ei pääse. Mis tähendab aga seda, et siin terve saate jooksul pead üritama, võibolla valitakse sind kohe, võibolla saate lõpupoole. Seda ei tea meist keegi, sellepärast et juhuslikus alusel siia neid helistajad valitakse. Tee aga enda vanu helistades numbril 910-20 ning võibolla oled sina see õnnelik, kes siia stuudiosse kaasa mängima valitakse. Tuletan sulle ka hea televaataja meelde ka seda, et www.voidustuudio.ee pakub sulle mängureeglite ning juhistega tutvumiseks võimalust ning ka võitude väljamaksmise kohta saad sealt lugeda, millised on need päevamäärad ning kuidas me siin nende asjadega toimetame. Igatahes hea televaataja, tänane mäng on enneolematult raske, enneolematult keeruline, sest ekraanil on 200 pilti. Kõik pildid liiguvad. Kõik pildid võivad olla teistest mõnevõrra erinevad ja neid erinevusi võib olla rohkem kui üks. On võibolla mõnele linnule midagi juurde lisatud, mõned linnud võibolla midagi ära võetud ja võibolla on siin mõnele, oih, mina oleks ärevalt kukkunud praegu, nagu te näete. Mul on siin igasuguseid huvitavaid atribuute minu selja taga, aga näete, jäin ikkagi püsti. Ma olen siin, ma olen püsti, ma olen teiega. Igatahes rääkides mängust, mõnel linnul võib olla midagi juurde lisatud, midagi ära võetud. Ei tea. Erinevus võib olla suurem või väiksem ning üks erinev pilt on see, mida me otsime. Millise ühe pildiga on tegemist? Mis on teistest erinev? Erinevus võib olla rohkem, aga see üks tähe ning numbri kombinatsioon peab kõlama. Mis selle erineva pildi meile paljastab? Tähe kombinatsioonid siin aast jotini on tähed ning 1-20 numbrid. Mängime seda mängu koos. Mul ei ole siin endale vastakatega pliiatsid kuidagi käepärast antud, aga kirjutan mõttes ülesse koos sinuga. Milline üks pilt võiks olla teistest erinev? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, 1 kuni 20 on numbrid. Milline võiks olla see üks pilt, mis on teistest erinev? No nüüd on aeg küll teha siin mõned panused ning äkki oled sina see, kes siia liini lühendatakse ning minuga kaasa mängima saab tulla. You never know, nagu inglased ütleksid. Mitte kunagi ei tea, mis see saade endaga kaasa võib tuua. Ka mina üllatun siin pidevalt, kuidas siin mõned asjad võivad kulgeda saate jooksul. €400 auhinna rahana välja pandud. €400. Mulle öeldakse siia kõrvaga juba mitmendat korda seda, et tegemist ei ole lihtsa mänguga. Mis tähendab seda, et tegemist tõesti ei ole lihtsa mänguga, sest ka mina ei ole suutnud täna siit ühtegi vastust enda jaoks selgeks teha. Vaatamata sellel, et ma mängin teiega aktiivselt kaasa ning tulen ekraanile kord lähemale. Kord olen siin kaugemal, et sa mind ikka rääksid. Aga ei ole tegemist lihtsa mänguga. 200 pilti ja kõik need pildid liiguvad. No ei saa olla tegemist lihtsa mänguga. Siin on tegemist paraja väljakutsega.
usun aga, et see mäng ei ole teie kõikide jaoks väga võõras, sellepärast, et me oleme Võidu stuudios mänginud juba 2,5 kuud. Ma tänan teid head televaatajad usalduse eest, et 2,5 kuud oleme me iga argipäeva hommik pärast lõuna siin tunnikese koos aega veetnud. See on väga, väga tore, et te siia ikkagi helistate ning kaasa mängite ning tahate Võidu stuudios enda panust alati anda, sest et heas saates teevad hea saatega tema vaatajad loomulikult. Mina olen selle üle väga tänulik ning nüüd mängin siin koos teiega kaasa, aga ühte kauhina fondi mina siit kunagi kaasa võtta ei saa, aga 400 eurot on hea televaataja pandud just kui loterivõiduna täna selles mängus välja. Et tegemist ei ole loterimänguga, tegemist on interaktiivse võistlusmänguga Võidu stuudio näol, nii et pane ka seda tähele ning meie mängus on reeglid. Seega helista kohe kasti sees, saad mängureeglite ning juhistega tutvuda ning loomulikult ka siin www.voidustudio.ee kodulehel. Nendega saad sa täpsemalt sõbraks saada. Küll aga tuletan sulle meelde hea televaataja seda, et vaid üks võitja saab olla igas mänguvoolus. Seega 400 eurose võiduga saab siit koju minna üks õnnelik juhuslik, kes valitakse siin saate jooksul meie telefoniliinile kaasa mängima. Kui kõlab õige vastus, milleks on üks tähe ning numbrikombinatsioon, siis siit hea televaataja sina selle 400 euroga koju lähed. Mida teeksid sina hea televaataja 400 eurose auhinna rahaga? 400 eurot auhinna raha. See on päris suur võidusumma. Ma arvan, mina läheksin reisile ja viiksin ühe oma sõbranna Eveli, viiksin restorani. Võt, ütlesin selle praegu siin saates välja. Kui Eveli sina seda saadet ka vaatad, siis pane seda tähele ning pea seda meeles. Aga ütlen sulle seda, et mina siit ühte auhinna raha kaasa ei vii, nii et lubadusi võin anda, aga selle auhinna rahaga mina toimetada ei saa. Küll aga saad seda teha sina, hea televaataja, nii et milline on sinu pakkumine? Soovitan seda mänguga mängides vaadata kõiki ruute eraldi, eks siis kui sul on seal 200 pilti, siis hakka vaatama ülevalt alla, paremalt vasakule või tagurpidi, mis iganes süsteem siin taitab ja ürita kõikide liikuvate piltide puhul panna tähele erinevusi või sarnasusi. Sest just nimelt üks erinev pilt on siia peidetud, mida me otsime, erinevusi võib olla rohkem. Seega eriti oluline on see, et sa uuriksid kõiki ruute eriti tähelepanelikult ning hoolega. Vastus võib peituda mõnes suuremas või väiksemas detailis siin tänases saates, nii et 400 eurot ootab ära jagamist, 910-20 on numbriks. Mina olen siin stuudios sinu päralt, hea televaataja, ja sinuga seda mängu siin kaasa teen kuni kella 3. Nii et veel umbes pool tundi on meil aega siin täiesti toredasti aega veeta. Aga ei ole hullu. On neljapäevane pärast lõuna ning ma usun, et mõtted võivad olla siin juba nädalavahetusel ka sellepärast, et mis siin ikka salata. Neljapäev on ju juba selline päev, kus võib öelda küll, et nädala selgroog on murtud. Milline üks pilt on, aga teistest erinev. Erinevus võib olla rohkem, aga nüüd on aeg sul seda kõike siin uurida ning vaadata. Ja tegemist tõesti on kahtlemata aega nõudva, keskendumist vajava, terava silmaga väljakutset armastavale televaatajale mõeldud mänguga, sellepärast, et pildid on väikesed, pilte on 200 tükki. Keskendumist nõuab see mäng omajagu. €450. Siin on minu seljadaga üks väikene asi, mis paneb mind peaaegu et kukkuma. Õnneks olen püsti jäänud, ei ole siia maha langenud. Milline on see üks erinev pilt? Ja tuletan meelde, et selles mänguvoorus võib olla rohkem erinevaid pilte. Võib olla neid kokku 2 või 3, aga meie tahame seda ühte erinevat pilti, mis ühe tähenik numbrikombinatsiooni näol siia helistades kõlama peab. Tähed A-st J-ni, numbrid 1-20. Millise ühe erineva pildiga on tegemist? Millised erinevad pildid on seal sinu ees, mida sa võiksid leida? On aeg teha enda pakkumisi, on aeg teha enda valikuid ning panuseid, milline üks pilt on teistest erinev. Võta aga rahulikult, mänguvoor kestab, mina olen siin sinuga olemas, ei ole veel kuskile kadumas, senikoha kuni vilgub siin rahasumma 450 eurot ning senikoha kuni mina olen siin sinuga, tähendab see seda vaid, et
Mänguvoor on igati aktiivne ning sina saad siin ilusti minuga kaasa mängida. Milline üks pilt aga on teistest erinev? Milline see pilt on? Oeh. Ai. Kas tegemist on nüüd keerulise mänguga? Ilmselt küll sellepärast, et 200 pilti, mis liiguvad, on ekraanile kuvatud ning nendest on vaja nüüd leida see üks erinev pilt. Erinevusi võib olla rohkem. Tuletan meelde. 450 eurot siin vilgub ning helista kohe 910-20 number on sinu maks saadaval. Sina võid olla minu tänase võidustuudio õnnelik võitja. Tuletan aga veel kord meelde. Kordamine on tarkus ema, nagu öeldakse. Siia saab helistada korduvalt. Terve saate jooksul ja üks õnnelik televaataja valitakse siia. Terve mänguvooru ajal praegu, kes saab selle vastuse anda. Sina võid olla see üks õnnelik, kes saab siia helistada ning liinile ehk ka pääseda. Millal see juhtub, seda ei tea mina. Mina selle üle otsustada ei saa, seega juhuslikus alusel siia helistajaid valitakse. Sina võid olla ka see üks õnnelik, kes siia liinile pääseb, kui sa helistad siia korduvalt. Seega 910-20 on selleks numbriks. 500 eurot on see. Juhuu, väga hea tulemus. Yes, nüüd on aeg teha enda valik. 500 eurot on see rahasumma, mis siin välja läheb praegu. Selle õige erineva pildi ära arvamise eest. Millise ühe pildi näol on tegemist teistest erineva pildiga? Pea meeles ka seda, et võidustuudiosse võivad helistada vaid täisealised televaated, ehk siis saab olema vähemalt 18-aastane. Lapsed siia helistada ei tohi. Lapsed võivad siin seal kodus diivani peal aidata seda mängu kaasa mängida, aga nemad siia helistada ei tohi. Sina pead selle kõne tegema, kui sa oled täisealine. Ning võidustuudio telefoni number 910-20 on tasuline number. 900 algavad numbrid, nagu ikka tavaliselt tasulised on, nii ka meie saate number. 2 eurot on iga kõne hinnaks, mille sa siia teed. Automaatselt arvestatakse see sinu kõne arvele juurde. Seega sa pead seda meeles pidama, et kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Nii paratamatult need mängureeglid juba kord ette näevad seda kogu kulgemist siin. Küll aga hea televaataja! Milline üks pilt on teistest erinev? Aeg lippab siin teiega nagu linnutiibul ja ma hakkan vaatama seda, et vaid 20 minutit pea on jäänud saate lõpuni. Või siis 25. Aeg lendab linnutiibul. Minul siin stuudios on alati tunne, et just kui oleksin 10 minutit siin teiega olnud, aga näete, tund aega on juba läbi saanud. Nii see on, aeg kuidagi kapseldub selles stuudio ruumis siin ning ma usun, et teil seal kodus kasvavad natukene võib-olla pinged heas mõttes, sellepärast, et tahaks ju väga saada seda 500 eurost võitu selle ühe erineva pildi eest, mille sa siit saad ära arvata. Millise erineva pildiga on tegemist? Milline üks pilt on teistest erinev? Sina saad selle vastuse mulle teatavaks teha. Milline üks pilt on teistest erinev? €500 tänases. Meil on selja taga ilm, on päris ilus, päikseline, kuigi on sügis, aga €500 siia imelisse sügisesse neljapäeva. €500! Kuidas kõlab see? Milline üks pilt on teistest erinev? 200 liikuvat pilti on ekraanil. Ja tuletan meelde, erinevus võib olla rohkem kui üks, aga seda ühte erinevust meie siin täna otsime. Milline üks pilt on teistest erinev? Milline see üks erinev pilt on?
väljakutset pakkuva mänguga on täna tegemist ja vist võidustuudio ajaloos esimest korda on selline mäng, kus tõesti terve siin tundub aeg. Me mõtlemegi selle vastuse peale, sellepärast, et väljakutset pakkuva mänguga on tegemist, aga see on täiesti normaalne, sellepärast, et no nii väikseid pilte ikka annab siia ausalt öeldes panna. Ma pean päris ausalt ütlema, et tahaks kohe küsida selle inimese käest, kes selle mängu siin täna tegi, et kuidas nii, aga ei ole hullu, sellepärast, et nii väikest mängu ikka annab välja mõelda, aga noh, väljakutsed teevad ju elu põnevamaks ning väike pinge igasse päeva. Kuidas seda öeldakse? Võibolla ei ole olemas mitte võitmatuid mänge, vaid on olemas targad ja tublid televaatajad. Seda armastan mina ikka võidustuudios korrata, nii et ei ole olemas lahendamatuid ülesandeid selles võidustuudio saates. On targad ning tublid televaatajad, kellel on indu ning soovi siin saates osaleda alati ning ka oma tarkade tublide teadmistabil ning teravate silmade näol need vastused tavaliselt enda jaoks siin teatavaks saavad teha. Aga nii on. Mina vaataks küll, et nii väikest mängu ikka annab teha ausalt öeldes, aga samas, noh, alati saab teleekraanile lähemale tulla. Tundub, et siis tänane saade peab selline olema, et siin on selline mäng natukene väiksemalt ekraanile pandud. Tegelikult mäng ise on suur, ta tundub väike, aga need pillikesed on väikesed. Aga noh, 2,5 kuud siin koos teiega head televaatajad on mulle tõestanud seda, et teile väljakutsed meeldivad, nii et teie peate nüüd enda teadmisi kasutama ning ennast siin proovile panema. Milline on aga nüüd see mäng siin? Millise mänguga on tegemist? Millise mängu lahendusega on tegemist? Sellepärast, et seal erinevusi võib olla rohkem, aga üks erinev pilt peab vähemalt siin kuskil olema, eks ole. Nii et nüüd tuleb see siin üles leida. Midagi teha ei ole ning kaasa mängida saate selles võidustuudio mängus, vaid teie, mina saan siit stuudiost teid julgustada ning teile nõu anda, et kus suunas võibolla vaadata, aga vastuse saate teatavaks teha siin vaid teie, sellepärast, et mina siit ühti kauginda raha endaga kunagi kaasa ei vii, küll aga on see võimalus teil täiesti olemas selles võidustuudio saates. Nii et head televaatajad, nüüd on aeg teha enda panused. Helistades numbril 910-20 rõhutan teile seda, et iga kõne automaatselt otse stuudiosse ei pääse, valitakse vaid üks õnnelik juhuslik televaataja, kes siia võidustuudio otseliinile minuga kaasa mängima ühendatakse. Ning see õnnelik televaataja, kui sul on õige vastus, pandud kokku tähtedest A-st J-ini ning numbritest 1-20-ni, ühe tähe ning numbrikombinatsiooni näol siis 500 eurot võib olla sinu omaks hea televaataja. 500 eurot. Mõtle selle peale, mida sina selle summaga teeksid. 500 eurot. Mina läheksin sellise summa eest, ma arvan, reisile kuskile. Reisile, restorani, loomaaeda, kohvikusse. Selle rahaga saab teha ju mida iganes. Vaikaba mida, ütleksid soomlased selle kohta. Aga me oleme Eestis ja räägime eesti keeles täna, aga tegin sulle näite, et mida iganes selle rahasummaga teha saaks. 500 eurot aga nüüd välja panna selle võidusumma. Na on täna päris hea tunne, sellepärast, et minagi tahaks 500 euroga siit koju minna. Mina ei saa siit kunagi ühe kauguna rahaga koju minna. Mina olen siin julgustamas ning kutsumas siin võidustuudiosse endaga kaasa mängima seega. Milline on see vastus? 1-20 numbrit, A-st J-ini, tähekesed siin ekraanil. Millise ühe erineva pildiga on tegemist? Erinevusi võib olla siin rohkem. Erinevusi võib siin olla rohkem. Milline on aga see üks erinev pilt siin? Selles mänguvoorus. Mõtle siin selle mängu mängimise ajal ka seda, et äkki oled sina varem ka siit võidustuudiost midagi võitnud, oled sa varem ka meiega kaasa mänginud. Ma usun, et neid agaraid vaatajad on siin nii mõndagi, kes meid ikka ja jälle igapäevaselt vaatama tulevad, sest et oleme ju eetris esmaspäevast reedeni 9.05 kuni 10.05 TV3 eetris ning 2.3 igal argipäeval TV6 rahvale terviseid siit ja mul on hea meel teiega siin täna olla.
Küll aga rõõmustaks mind veelgi rohkem see hea televaataja, kui ma saaksin sellele mängule ühe vastuse. Milline üks pilt on teistest erinev? Erinevusi võib olla rohkem, 200 pilti on ekraanil. Pildid iga ruuduses liiguvad. Milliseid kombinatsioone oled sina seal kodus nüüd kokku pannud? Teen teile kindlasti ka märkmeid sellepärast, et ilma märkmeteta on seda mängu, ma arvan, et mõnevõrra raske mängida. Nüüd on aga võimalik siin enda panuseid teha ning anna endast aga mulle julgelt märku. Anna endast mulle julgelt märku. Nüüd aga pean ma sulle ütlema, et 600 eurot on auhinna rahana välja pandud ning tegemist on viimase pakkumisega selles mänguvoorus. Mäng on kestnud täna päris kaua, pea terve saate, aga saan aru, väljakutset on see mäng seal pakkumas paljudele televaatajatele ning läheb siin mõnevõrra aega võibolla enne, kui me selle vastuseni jõuame, aga 600 eurot ja viimane pakkumine selles mänguvoorus ongi nüüd siin tehtud. Milline on see üks erinev pilt? Viimane pakkumine tänases saates ilmusega siia ekraanile. Mis tähendab seda, et ühtegi suuremat auhinna raha tänases mänguvoorus enam teie ette ei tule. Oleme lähenemas ka mõnevõrra saate lõpule. Aega veel rahulikult aga on, ära kiirusta. Tee endale märkmeid ning vaata rahulikult kõiki erinevaid pilte. 200 on neid pilte ekraanil. Iga ruudu sees on liikuv pilt. Vaata neid rahulikult. Ning tee enda pakkumine siin. Aega mööda, aega soodu, oma soodu. Rahulikult pead võtma seal kodus. Ei ole kuskile kiiret. Vaata, uuri, mõtle. Kõik on võimalik. Kuussada eurot. Viimane pakkumine selle stuudiovoorus nüüd ilusti tehtud. Mis tähendab seda, et 600 eurot on maksimaalne võidusumma, millega siit saab täna koju minna. 600 eurot on päris suur auhinna raha. Mida sina teeksid 600 euroga? Viimane pakkumine on 600 eurot. Selle raha eest saab minna juba reisile, endale midagi head osta. Nii mõndagi saab selle raha eest ära teha, kas pole nii? Mida sina aga selle 600 euro auhinna rahaga ära teeksid? Kuussada eurot ja viimane pakkumine. 600 eurot on nüüd küll juba selline summa, mis paneb kindlasti motiveeritult sinna märkmed tegema pedekete ning kindlasti seda numbrit valima, milleks on 910-20. Vahepeal tuletan sulle aga meelde meie mängureeglid, hea televaataja, mis ütlevad seda, et iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõne hind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse kaasa mängima ei valita. Võidustuudios peab osalemiseks olema vähemalt 18-aastane ning iga kõne automaatselt siia otse stuudiosse ei jõua. See on nüüd kõige olulisem aspekt, mida meeles pidada, sellepärast, et tõesti juhuslikult valitakse välja siin terve saate jooksul helistaja või helistajad, kes ühendatakse otse liinile mängima. Mis tähendab aga seda, et iga kõne automaatselt otse liinile ei jõua. Küll aga mida rohkem sa siia helistad, on sinul seda õnne, et sa saaksid siia otse stuudiosse kaasa mängima pääseda. Kui sa pääsed täna siia otse stuudiosse, ütle mulle selge ja kõlava häälega. Tähening numbrikombinatsioon, mis on pandud kokku tähtedest aast jotini ning numbritest 1-20. Millise pildi puhul on tegemist teistest erineva pildiga? Erinevus võib olla rohkem kui
yksi. Aika yhtä erinevästä me otsimme. Milline? Üks pilt on teistest erinev. €600 välja pandud, viimane pakkumine. Kuidas sina ennast tänasel pärastlõunal tunned? Oled sa nüüd äkki selle terve saate vältel saanud nüüd teha märkmeid ning on sobiv aeg paluda sind siia stuudiosse, hea televaataja, et arvata ära, milline üks pilt on teistest erinev. 200 pilti on ekraanil tegemist on kahtlemata, ma arvan, et 2 kuu jooksul ühe raskema võidustuudio mänguga, sellepärast, et pildid on nii väikselt siia ekraanile toodud, aga see tähendab seda, et on võimalik minna lähemale teleekraanile, eriti hoolikalt kas või luubiga, uurida igat ruutu erinevalt, sest et ühe ruudu sees on üks erinev pilt, mida meie otsime. Vaata äkki mõnele linnule on midagi juurde lisatud, midagi ära võetud. Sa pead nüüd selle erinevus ise siin ära tabama, sest et kõik väiksemad ja suuremad erinevused võivad olla need, mis on seal esindatud ning sind võiduni lähemale viivad. Võidule lähemale viivad. Milline üks pilt on teistest erinev? Erinevusi võib olla siin rohkem selles mänguvoorus, aga vaid ühte erinevat pilti me otsime. Millise pildi puhul on tegemist teistest erineva pildiga? Sina saad enda vastuse mulle teatavaks teha ikka nagu alati helistades numbril 910-20. Tuletan sellega meelde seda, et kõik kõned automaatselt otse stuudiosse ei jõua. Seega üks õnnelik on see, kes valitakse siia saate jooksul vastama sellele küsimusele. Ja palutakse seda nimetada üks tähekombinatsioon tähtedest pandud kokku aast jotini, numbritest 1-20, mis paljastab meile ühe erineva pildi teistest. See on nüüd see ülesanne, katsetada enda õnne ning saada siia stuudiosse liinile. See on aga ainukene võimalus, kuidas siin võidustuudios oma vastuseid mulle edastada, sellepärast et e-mailile ei ole mõtet need vastused kirjutada ning klienditeenindusse ei ole mõtet ka eelistada, sest ka neile ei saa oma vastused teatavaks teha, vaid 910-20 on see number, mille kaudu saab selle vastuse teatavaks teha. Ja lisaks viimasele pakkumisele on aga ka tegemist kahjuks saate lõpuga, hea televaataja. Nii kiiresti see tänane võidustuudio läkski. Oleme siin mänginud terve saade seda ühte keerukat mängu. Vahel võib minna aga ka nii. Ei ole midagi selles imeliku. Saate lõpp. Saate lõpp. Mis tähendab seda, et viimased hetked enda panuse tegemiseks on nüüd veel saadaval. Et need võivad olla viimased hetked. Varsti pean mina siit võidustuudios edasi liikuma ning iga hea asi saab ükskord otsa, nii ka kahjuks meie tänane võidustuudio saade. Küll aga me tahame ära jagada ühele õnnelikule juhuslikule televaatajale 6 euro auhinna võidu.
milline televaataja ning millisel võimalusel saab selle raha endaga kaasa võtta. Nüüd on aeg teha enda pakkumine. €600. Saade on lõppemas. Tegemist on minu tänase võidustuudio viimase võimaluse pakkumisega ning raha summa välja jagamisega, sest et saade on lõppemas. Meie saade mööduski koos nii kiirelt ühte mängu mängides, aga tänane saade on tõesti niimoodi läinud, midagi teha ei ole. Võidustuudios on ikka varuks üllatusi meil teile. Mäng ei ole aga läbi. €600 on jäänud välja jagamata ning üks õnnelik alati siia liinile peab pääsema, kas või saate lõpus seega. Ärge heitke meelt. Number 910-20 on selle jaoks, kuhu võite helistada ning teha enda panuse. Saate lõpp. Milline üks pilt on teistest erinev? Erinevusi võib olla rohkem, ent ühe erineva pildi pead mulle nimetama pannes kokku tähekombinatsiooni A-st J-tini tähed 1-20. Milline on see tähelik numbrikombinatsioon, mis vastab erinevale pildile? Saate lõpp. Saade on lõppemas finito. Kõik saab läbi. Ent ühel õnnelikule selle 600-eurose võidu tahan siiski täna mina ära kinkida. Üks õnnelik võitja saab tänases mänguvoorus vaid olla. Nagu valati. Ent tegemist on üsna esmakordse olukorraga, aga üks kõne siia stuudioliinile veel võib pääseda. Või pääseme neid rohkem. Milline üks pilt on teistest erinev? Erinevus võib olla rohkem, aga seda ühte tähelik numbrikombinatsiooni tahan ma kuulda sinult. Head elevaataja, kes sa siia numbrile 910-20 helistad ning siia liinile ehk õnneliku juhuslikuna pääsed. Ütle oma vastus ning 600 € saab sinu omaks. Erinevus võib olla rohkem. Kokku on 200 pilti. Kahesest pildist leiad ühe erineva pildi ning saad selle 600 € siit koju minna. Siia ilmus aga abimees. Ai. 2 minutit kell. Ootamatu. Mis tähendab seda, et 2 minuti pärast on see mänguvoor läbi saamas. Praegu olen aga mina veel endiselt siin ning
teiega kaasa mängin. 600 eurot on jäänud välja jagamata. Sekundit. Milline üks pilt on teistest erinev? Sina saad enda panuse veel teha, sest et mänguvoor on käimas. Ja on saanud kell löönud nulli. Viimased sekundid on loetud. 600 eurot ja saate lõpp. Milline on selle saate lõputulemus? Milline televaataja ning kuhu Eestimaa otsa võtab kaasa selle 600 eurose võidusumma? Ühe erineva pildi eest 200 erinevat liikuvat pilti, ühe tähening numbri kombinatsiooni. Kui ma selle siia stuudiosse kuulen ning tegemist on ühe erineva pildiga, siis 600 eurot saab hea televaate ja sinu omaks. Sina võid olla minu tänase võidustuudio ainukene õnnelik võitja. Hallo, hallo. Kas keegi on siin minuga rääkimas? Kuulen sind. Kuulen. Kuidas kõlab sinu vastus? G17. Kas E17 on õige vastus? Vaatame järgi. G17 on täiesti õige vastus. G17, palju õnne, härra. Teie võitsite 600 eurot. Kuidas te tunnete ennast? Aga kuhu Eestimaa otsa see võit läks? Valgamaale. Suur aitäh teile kaasa mängimas. Klienditeenindus võtab teiega ühendus seoses meie võiduga. Imeline saade ning imeline tulemus. Mis ma oskan öelda? Tänane võidustuudio sai selline. Aitäh teile kaasa mängimast ning kohtume homme hommikul 9.05 TV3. Mina Sten Talive. Aitäh kaasa mängimast. Mis ma oskan öelda?